Pamirsa, sawatara kawéntenan BUMDes ring Buléléng kauningin durung madué badan hukum. Wantah pepitu BUMDes sané katureksain durung madué sertifikat Badan Hukum Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, PDTT. Pepitu désa inucap inggih punika Désa Sumberkima, Banyupoh, Patas, Patemon, Lokapaksa, Pelapuan miwah Désa Busung Biu. Plt Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa, PMD, Gedé Sasnita Aryawan ngwedarang, ring sajeroning kahanan inucap, paiketan dané sayan rajeg nyokong mangda nyangkepin prasarat BUMDes sané kabuatang digelis katinasang. Mangda anceng samian désa madué BUMDes digelis kapanggih. Manut Sasnita, sertifikat badan hukum puniki dahat kabuatang ring sajeroning panglimbakang BUMDes antuk ngamargiang usahannyané. Saking panyatusan BUMDes sané sampun madué badan hukum, katah wilangan usaha sané kalimbakang mamargi sukses. Paiketan dané ngicénin imba ring kawéntenan BUMDes Tajun miwah ring BUMDes Panji sané sampun sukses. Sakadi panglimbakang usaha pengelolaan air, simpan pinjam, perdagangan, peternakan, jasa, kantos pengelolaan kepariwisataan miwah hutan désa. Lianan punika ngeninin akéhnyané BUMDes sané nampénin kasus korupsi, dané nureksain santukan parilaksana oknum pengurus. Nyoman Yuda, Bali Post, nguningayang.